Asini roha manihamu do dame. Nasian di bata amang do sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tapi jala horas marita saluna. Salun, salam sehat. Damang dainang huria di bata. Tatangihon ma hatani di bata. Ima janita pertanyaan. Di enet sian turpu epistel minggu tanggal 12 Mei 2025. Tersurat di buku Panguhum Bindu 5 ayat sada Rodi ayat 12 usaha manita saduhna. Dungi marende ma si Deborah do si Barak anak ni si Abinoam diari nasasadai songonon. Pinuji ma Jehovah ala adong partogi manguluhon Israel ala girgir rohani bangsoi sumeahon dirina tangi homma hamu aka raja jarata reho pinggolmu hamu aka partogi au sandiri tahe naing maredde upuji Jehovah au naing mamiltik parhinaluan di Jehovah debata ni Israel ale Jehovah uju naruariho sian Seir, uju mamolus ho sian luat Edom, humuttal tanoi, manetehi huhut aka langit don aka obun manetekon air, malala aka dolok maradoko Jehovah, lasoni dolok Sinai maradoko Jehovah debata ni Israel, uju diaka ari ni si Samgar anak ni si Anak. Uju di aka ari si Jair tarulang aka dalan dabulun jala jolma pardalan mardalan siad dalan pangaliatan hurangan partugi Israel hurangat tongon pai mahehe au si Deborah hehe au gabe ina ni Israel upilit debata aka na ibaru do Israel jadi masa mahamusuon di harbangan nasida hape dang adong jumpang idaun lobu-lobu manang hujur di tonga-tonga ni 40.000 halak Israel lomo dorohaku mida akka si pareta Israel doh mida halak nakoropi akan agigir sumeao dirina siya lomona puji hamuma Jehovah hamu akan makuduli halode si hapas pilih hamu akan nama peduli palano nauli jalahamu akan nama dalapat marende mahamu sikak ni suara ni akka napagulut di labung partuaehan dendero boru-boru nuai misi akka dengan bahasa ni Jehovah dengan bahasa ni partogi di Israel uju natuat lahu muli tubahal nabi bangso ni Jehovah marsonang-sonang tole ale Deborah tole edde ho masada edde hehe maho ale Barak jala togihon akka natartaban bina edmin ale anak nisi Abinoam huria na inaholongan adong sarito na maripola songono adong ma rombongan punguan korina tongon nasida markapal na mehmet nanain kusaborang ala adong festival kor disi siuton nasida dung satonga pardalanan topuma mangulus alogu nagugu jala ala mangulus alogu nagugu on suang songonima nang ombak pe gabi gugu gabi balga galubangi gabi balga ditahopi ma kapal na dinaikin nasida gabi na dia situtuma akka inaw adong ma natangis adong ma marsuara nagugu mangido tolong adong ma musie namado Tuhan asih maruham dihami sajong songoni budi penasida martahan alailu bisiani dang marna muru aluguon dang marna muru galug bangon gabe hampir putus asa manasida salukna menyerah tu keadaan alai tokuma
guru koordinasi dai jong ma ibana hu maritio hudulan non dimulai ibana ma markor ma ibana sahalak nado parjulu alain leleng adong mana dongan nama itu di mana sahalak dua halak tulu halak ujung naga disudi ma puan inai markor manasida anggo di ruhana sida ati malang mahuwa ita di tongan lauton bah pinomakma ni son hita manginteon kor nang taguruas sa lelingon yedeu nasida ma nang dumalusang akalau nang rope hari susungi lau makaropon soluki molo Tuhan parhata saut mandok hatana ikos saut sai saut doi ido hatani ede koordinasida alamari dinasida mulai magoma deba biari rohana sida puasa ala nuai nunga terbagi pikiranna dan belala pikiranna tu obat na belgai dan belala pikiranna tu natahuton nasida alai nunga berbagi pikiranna tu nama rende mana makor gabe tubuh ma semangat oti di rohana sida jala itu urusan nasida ma edei madok dan be madia radusi mangalugao soluki ai tu hakku dongaki ai tu godang pen musuki nama karopon nguluki sai dau doi sialla buki ido hatahani ede marende nasida bohado keadaannya kamanggulinang gabe sodo alogui dao marende nasida tondo gogo alogo jalabal gadu galubangi dan beroba anggo keadaani dan ngoru tantangani alai luar biasa na ima dung marende nasida moru mabiar ni roha nasida kirana topu dapotan habogoon nasida lambalga obak lam di pagugu nasida do suarana namarente ujungna dinikmati nasida do keadaani lasdomu tu hata-hata ni ete gabe dibayakon nasida dirajungi roha nasida na betul-betul nasida tampil manghuton festival kor jala keadaani hirara marsoting video manasida jala obakima nagade latar ni video ini HP betul-betul lo nasida nuai ditongani laut memang adong dosian nasida merekam video na apalagi ma saya ulang-ulang nasida do hatani ente mandok sipata naing do lonong do au so haluga ani galubangi tu dia maha purusaki ikon hutiok totong Yesusi odo nama bahen gabe marbugu semak nasida ujungna berhasil lo nasida bertahan mengadopi galubang na balgai sapero timsar laho manorong nasida hurian Tuhan asa tutuma didok akka nabisu molo marende puji-pujian kita tu debata dapok do gogo usiane dapok do semangat tubuh do semangat tubuh pakirimon gade moru do akka biar meroba jala ido na taida na masa diturpuk jadi tahun marende puji-pujian si Deborah do si Barak tu Jehovah lao mengekspresikan perdalanan ngolu di bangsa Israel na didongani debata bangsa naik dihokok debata bangsa naik jalan di palua siap tangan di musuh nasida memang mulut taidak kamang kuinang konteks ini turpuhon tongon bangsa Israel mengadopi perperangan moloyok perperangan sebetulnya dan molan menyangkut keamanan secara politik alai rumik kot ima menyangkut soal parugamoon nasida marpardomuan tu partonjon nasida molo marporang nasida adong do hubungan na tu partonjon na alaniaha ganuk di parporangan dihaporsiai bangsa Israel do didongani di bata nasida taida mahata ni si Musa
di 2 Musa 14 ayat 14 itu Jehovah do marporang humokopamu asal hohopamu, Tuhan akan berperang untuk kamu dan kamu akan diam. Jala somala molo dungsai perperangan ini monang nasida iban nasida do ete hamonangan di bangsoi songo na idok ni si Musa di endena Jehovah do ulu balang bulun Jehovah do warna 2 Musa 15 ayat 7. Tuhan itu pahlawan perang, Tuhan itulah namanya. Kamang do ina omma bukti perperangan di bangsa Israel itu juga menyangkut soal parugamoon partobion molo dan mardongato Jehovah nasida saitalu do bangsoi marpora alai molo marhaposan nasida tu Jehovah jojo nasida tu Jehovah sai di dongani di batalo nasida jala monang do nasida di parporangani. Nah taida di son di latar belakangna parporangan di bangsoi mangalo parangan di Sisera ima parangan nagogo jala marhuaso di Sisera lengkap peralatan perangna didok siaratus hureta bosi jala macetoro paranganna si tiop podang nabi memang si hadiaran do gogo do waso ni Siseraon tungso margogo do bangsa Israel mangalo ibadah molo secara teori perang do pasti do telu bangsa Israel marporang maradopon parangan Sisera alai dan dipasobu debata dan dilawas debata bangsa napi ini ditaluhon akan sunah dan dilawas gabi di jauh debata masih dibora do si barak asa mangduhon bangsoi marporang dibalu masa 10.000 halak siapa paran di sinapari do si sebelon asa nasida mangalo parangan Sisera jala monang do tutu bangsoi mate do Siserai hurian itu harta onma sidohlonna dipati lebatado akan mangasaon ibana dia dopan ni akan sunai monang bangso nai jala songon tanda hamulatu nasida jala dunga di hamulu nasida memangi sai marende puji-pujian do nasida ede hamunangan mandok mau lihat itu di bata sekaligus laho makatindakon gogo kuaso padonganion pangaramotion di debata dia do nasida ma pangaramotion di debata do pasu-pasuna di do manete yuhut akalami do aka obun manetek kon ay pangum 5 ayat 4 on manggobarhon panarion di debata doi tu bangsona di sarion di debata do bangsona di parporangani di leon hamuduan nasida laos dia nasida do nang habogo do huaso di debata di do malala akadolo maradopon Jehovah laos songonido dodok Sinai maradopon Jehovah debatani Israel ako kamu makamang winang molo mamulus debata haru dodok kipi malala lama aka musuh di bangsonai lama aka jolmai tungso telu masaluk na bayronna laos dia nasida do maka tidakon dengan bahasa ni Jehovah do mabahin marsorang-sorang bangsoi pangurung 5 ayat 10 akaima dia tidakon si Deborah do si Barak di bagasan ede puji-pujian ni laos dia raon nasida do asa sude bangsoi marede puji-pujian tu debata aka pada dalape iko marede do marang di dia penasida jala lona ikon marede mati Jehovah madok mauliati ala dunga di pamasa debata hamonangan jala di pamasa debata parululo tu nasida hurian di pantai dung taida jala tahilala akka pambahenan di debata songon nabi nahenna tu bangsoi songoni di bagasan mulut tahun dapatum neta marulupul akamang inang molo marulupul pita tapatudu mei di bagasan ede na ibaru tu Jehovah unang asal marete hita alai pemakorhon do ede di rohatta moldokon marende
di Jahoba ede naib baru, ede homa di Jahoba ede naib baru, lapatanna ada pohon na di Nuruta. Ujumarin dita, songon pungan por ina sinakinani, na tongon na sida mengadopi galubang na macai balgai di tongan lauti. Mula na dia ru nasida ala dumare di nasida tu debata, hira dapotan gobul nasida. Gabi Daud kabiari roha ujung na selamat musamnya nasida. Songoni manang kita. Iko mangonai Tuhan persiota do jalapatu pakirimon. Boy do marite edei lam holong rohata tu debata. Boy do marite edei tapa jojor hamuliau di debata. Marite edei tapa saat ele-ele do pangiduata tu debata. Marite edei tapa tolhos na solok di bagasa rohata tu debata. Jalan marite edde bodoh itu masih pula. Tapa jojor akapa bayar di mata, jalan kita pe masih pula. Tapa pos rohani dongata. Na tok tongdo di ramoti di bata mulut tamat sada-sada. Kurian itu hatta. Soni do nang kita sonari pe songon bang soido tongon marporang. Kita pe galu pari marporang ke kita. Dan hola marporang secara fisik, ala lumobi marporang secara partondio. Budang nai akatan tangata kamang ina. Budang nai nalaho mengari pasok kita. Belgaga lubang laho mengalorokon kita. Isi dorongata di bata Jahuba. Di bagasan Yesus Kristus. Sipata naindo lonong doau. Sohalugaan ni galubangi. Tu dia mahapon saki. Ikon hutiok toktong Yesus ini. Atau unang bimadia kita mengadopi parporangan yang ruta, parporangan yang urus ganupari, tarlumo bima parporangan partodiota di batado mangaramoti pardalanan yang ruta. Amin martanan kita. Mauliate mari di bata tutuma watidak kami nadiramoti hodo kami di pardalanan yang urunami. Molotongok kami mengadopi ragam ni hamaolon, parukilon, sitaonon. Tongok kami mengadopi parporangan secara ekonomi, politik, terlumobi mah parporangan di partontion. Alai dang di pasompuho kami di taruhon akai. Toktong do di ramuti ho kami ganut marsada-sada. Mau lihat bodang madu Tuhan. Homa ale Yesus nagabe hapurusan nami uju mengadopi kagalubang nabalgay kami dongani mahami pinuji magwarmo na betiay. Amin.